Mwambo wa lero ndi gawo lofunika kwambiri pa ndondomeko za chisankho chifukwa iyi ndi nthawi imene munthu aliyense amene akufuna kupikisana pa chisankho cha purezidenti akuonetsa mwa malamulo a dziko lino kuti ali ndi chidwi chofuna kutumikira Amalawi. Choncho ndithokoze wina aliyense amene ali pano lero makamaka opikisana nawo pa udindowu komanso onse inu amene mwawaperekeza. Kukhalapo kwanu pa mwambo uno kwapangitsa kuti mwambo uno ukhale wopambana kwambiri. Tufuna tithokoze inu akandidati athu Profesa Arthur Peter Mutharika pochilimika pa ulendowu ndi kufika pa ndime ya lero pamene mukupereka zikalata zanu kuti mukufuna kupikisana nawo pa chisankho cha upurezidenti. Amayi ndi abambo, monga bungwe loyendetsa zisankho lero tikufuna tikutsimikizireni ndipo titsimikize mtundu wa Malawi kuti kuchilimika ndi kudzipereka kwathu tipitiriza kugwira ntchito mosakondera wina aliyense. Komanso tikamagwira ntchito imeneyo tipitiriza kutsata malamulo a chisankho kuti zotsatira kapena ndondomeko iliyonse ya chisankho iyende mokhudzana ndi malamulo a dziko lino. Choncho ndifuna ndipemphe anthu amene amakonda kuperekapo maganizo kapena ndemanga pa nkhani zokhudzana ndi chisankho kuti azionetsetsa kuti fundo kapena nkhani zimene akupereka zizikhala zogwirizana ndi malamulo a chisankho kapena kayendetsedwe ndondomeko zoyendetsera chisankho. Amayi ndi abambo, pofika tsiku la lero vanthu kapena azipani amene vatenga makalata kuti ayimire nawo pa upurezidenti akwana 22. Koma chachikulu choti mudziwe ndi chakuti kubwera kudzapereka kalata zoyimira pa chisankho pa mwambo ngati uno ndiye umboni waukulu umene umapangitsa kuti dziko lonse lidziwe kuti ndinu okonzekadi kupikisana nawo pa chisankho chimenechi. Amayi ndi abambo, pa mwambo wa lero monga ndanena kale amene akufuna kupikisana pa chisankho adzakhala akusaini limene asainire lero mu ndondomeko zimene zikufotokoza bwino lomwe mmene wopikisana pa chisankho akuyenera kuchitira kampeni yawo. Likufotokozanso kuti kampeni ikuyenera kukhala ya fundo osati zolankhula zonyozana kapena kulimbikitsa zidani, ziwawa kapena zipolowe. Kuphatikizapo lero wopikisana adzapatsidwa mwayi wolankhula mwakamphindi kwa anthu amene ali m'nyumba muno lero komanso amene akutimvera pa wailesi kapena pakanema kunjako. Tikuyembekezera kuti umenewu ukhala mwayi wolimbikitsa mtundu wa Malawi kuti asunge bata ndi mtendere nthawi zonse pa nkhani imeneyi ya kampeni, komanso kuti pamene tikuponya voti ndi kulengeza mavoti m'Malawi muno mukhale mtendere ndi bata. Pomaliza tikupempheni nonse Amalawi kuphatikizapo omwe akufuna kuyimira pa chisankho, atsogoleri a zipani, inu otolankhani ndiwo ena onse kuti tione chisankho cha 2025 ngati mwayi opereka chitsanzo ndi mtendere ndi mgwirizano kwa mtundu wonse wa dziko lino la Malawi. Ndeni sanakhale basi ndifuna ndikuonetsereni makomishona achibadi audio na makomishona wa Malawi Electoral Commission. Ayi siwajibani mbamegi
ali kutsogoloku kuli Commissioner Caroline Mfune, Commissioner Richard Jabweteka, Commissioner Dr. Sarah Limbika Kamulongera, Commissioner Emmanuel Fabiano, Commissioner Reverend Philip Kambulile, ndipo mkulu woyendetsa bungwe loyendetsa zisankho la MEGI ndi Justice Annabel Mtalimanja. Munilole kulindira kale basi ndipo ndipemphe oyendetsa mwambo umenewu amafuliro kuti apitirize. Ziko mutakulandirani. Zikomo kwambiri Chief Elections Officer Mr. Andrew Mpesi. Amayi ndi abambo tikupitirira ndi mwambo wathu ndi pano tiyitane a candidate kuti abwere kusogolo kuno. Akabwera kusogolo kuno kuchitike zinthu zitatu. Choyamba akabwera microphone apo akati yitanire kutionesera kuti running mate ndi ndani. Ndi mwadongosolo lake pepana amayi ndi abambo obwera kusogolo kuno ndi a candidate ndipo owaperekeza ndi a Secretary General. Ndiye tipemphe a Secretary General kuti atiperekezere a candidate kubwera kuno. Akationesera kuti running mate ndi ndani apitirire ku pampandowo pamene akasayinire Code of Conduct. Akamaliza sayina Code of Conduct apampanda Malawi Electoral Commission abwera azalandire kuchoka kwa candidate kusogoloku. Akasayinira abwereranso pampando pawo paja. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Timafuna a candidate atiuzire kuti a running mate ndi ndani pa microphone awo. Chairperson, Honorable Annabel Mtalimanja, Commissioners, members of the DPP, fellow Malawians, it is my pleasure to announce that my running mate is Dr. Jane Ansah. Zikomo kwambiri nde pano ndipemphe tonse amene tayimirira tikakhala pasi kusogolo
then amene tayimirira tikakhale pasi, amene tayimirira tikakhale pasi. Amene tayimirira tikakhale pasi. Pano ndi mwambo osayinira code of conduct. Code of conduct ndi ndondomeko zimene zinakhazikitsidwa ngati malamulo ang'ono, regulations, kuti onse amene akupikisana pa chisankho makandidate ndiwo asatira zipani azasatira pamene akupanga kampeni. Osayinira amakhala candidate ngati amene akupikisana nawo, komanso secretary general malo mwa chipani. kwambiri akatha kusayinira code of conduct akandidate abwera pasogolopa motsogola kuperekezedwa ndi ASG komanso a running mate azapereke code of conduct imeneyo kwa pampando amalawi electoral commission akapereka code of conduct kenako azaperekanso mapepala awo oyimira pa chisankho ndende aitane apampando amalawi electoral commission komanso apemphe akandidate kuti abwere azapereke. Pepani kutsogolo kuno kusabwere anthu pepani
pepani kusogolo kuno sindikufuna anthu, pepani kusogolo. No.